NIMARIKIRIA mandagika cia muthia magikaro kiria gitanyite kuhuthika hari Kigomano kia mwaka uyu kia ugayanio wa mahinya. Aikari a tauni-INI makoneka gukorwo na wetereri munene hari Kigomano giki, riu honge cia ugitiri gitigirira ati ugitiri ni mugacirithie mbere ya Kigomano giki kiria gikahingurwo ni mutongoria wa bururi muthe wa gatatu. So far devolution venye imekuja Eldoret tumefurahia because we are going to speak up our minds. We are going to see a lot of investors coming. We are also going to see a lot of people bringing new ideas to our county. Hii maneno ya devolution imetusaidia mpaka ground imepata vitu mingi ambayo haikuwa. So tunakaribisha wageni wakuje wa feel free katika county yetu ya Uasin Gishu. Mwena-ini wa watongoria ngwataniro itiganite cia gutetera ihoto cia umundu ni magwetete gucerithirio gwa kigina gia county mahinda kwa mahinda tondu ucungiriirie kwaga gukinyanira kwa mutungata matiganite county-ini. Ni wega makoragwo ati bia iria cianeo thirikari igicunje kia 2% kana he ciringi 100 ciringi 2 cigathie guthomithia andu kuria mashinani nigetha andu aya magithie public participation magakorwo makimenya atiriri ithuĩ twaguo ni kumenya bia iria ciraheanirwo gwĩ thirikari itu ni maundu mariku turenda na makahota gubuata maundu mau. Ningi ikundi ici nirutete mahitia guthingatithio kwa watho wa maiganania county-ini riu ikiuga ni ihinda county ikinyaniria undu uyu. Counties nyingi hazijaweza kufikia both kwa elective positions na appointive positions kwa sababu ile 2/3 gender rule inahusikana na elective positions na appointive positions. Kwa kweli jamii nyingi ama jinsia hasa kina mama walikuwa na expect kwamba devolution itakapokuja ama ugatuzi utakapofanyika serikali itakaribia kwao, lakini ukitembea pale mashinani na kulingana na utafiti wetu sisi watu ambao tunafanya maneno ya community ni kwamba kina mama wengi hawaja witness ama hawaja feel kwamba devolution ime affect maisha yao. Amwe atongoria ikundi ici magikirira nganja ukinyaniru wa ugaruruku uria Kenya marona kuma county-ini riu makiuga ni ihinda magavana mathingatithie tabarĩra iria irahutia Kenya ingi. I'm not really impressed with the quality of services offered by county governments, and a further look into it shows that the main challenge is resources. Kigomano giki gitanyite gutafanio nginyagia muthi wa Jumamothi. Ni mambura maria mokete miaka 10 kuma county ciambiriria kurutithio wira. Magavana magitanyo gutariria thabari ria county igereire na matanya maria mari na mohari ugayanio wa mahinya. Harunia Kameme TV kuma Eldoret, county ya Uasin Gishu. Rĩtwa rĩakwa ni Bataru wa Mwagi.